Tieture tibo igoja bagaka bagani kumanya igoro yengana yo monogeri bumugusi kolengana boroni go batebire go ikiraboniga ningani yenreto koleto bututuka nuko bwatekana buna nigeterabe kwaso bwasiore ko bwatekana no gotegwere chiko lyamanyagetinga elcheje kanso ni gabagaka bose turite yabagaka batebire buna ugo tatwara ko monogeri bumugusi ningana egendrete koleta liberera andakento kerregati yo gotaigwana meyerongoro gusi konyara ko enekiwa chinga kiechini go banyare ko bolia barai ko enekibuna ngo twara boromorembe na koralyo morembe ngoro gusibuna nchiremo yo kunyara gwikirania amagenderero chinga kinchiro mwatebetenga onye kunyarekana umugako itorenge mutwaria abo monogeri ujurenge matia inkaro nare bagotebanga omuntu okuruku mwaka maraga ndabo monogeri yito nane inkaro bagateba ngungwai nane inkaro bagoteba arati omugusio ito otare kuira na nyuma Nentore ko nore gutu eria sagini onde mamba arangere tigu no monto korko ya mueya oyo romo gusika milio korengere enda chieria mugaka moya barangere ti akabategenda kuchiari mongoyomo lakini bagatiga bakamerani omo gusiko ngori to musana ine goikana bono yonari ko basaba abantu abagaka bakunanya getinge ngima no mugusyo mugime sabita nakiyale ko babuya ko bwata nakobo ya sauri ori urengoro yaito tago tutiga ekiagera nindo chigoro kuna kigali kya myokaga nkorosi moro bwama to bungao ubu mugako ndago tubatigera ine emoko botugu echa nabana ko ori igo ngaki mugusinchwamo torosi kusiya ito nanda barayi musikane nariya mangana go chamaya